Bahagia dalam rumoh tangga. Kon jeuet, Ibu? Na pakat? Atah lawét nyoe ka dumpeue-dumpeue resep, keu nyoe, Ibu. Tapeugöt mi bak warong nyang pih beupah resep, nyoe hana pah resep, na soe biôh. Tatagun bu bak-bak khanduri, tatagun gulée, tatagun teumon bu nyang pih beupah resep, nyoe pah resep mantap. Peue-peue ngon tapeugöt, tapeugöt kolak, tatot meutabak dan sebagainya, mandum butuh resep. Rupanya hana meusalah, hana meucéh bak masalah makanan na resep, tapi kebahagiaan dalam rumah tangga juga harus na resep. Mak meutuwah ayah yang berbahagia, ketahuilah bahwa geutanyoe udeb nyoe, geutanyoe nyang ka udeb lam donya nyoe le tahap-tahap. Dari phon sampai abéh seulalu geutanyoe lalui dan lewati tahap-tahap. Peue tahap phon, Teungku? Tahap phon geutanyoe, Teungku. Tahap phon geutanyoe, Mak. Geutanyoe beurada dalam alam arwah. Banmandum geutanyoe peureunah taduek, peureunah beurada dalam alam arwah. Droeneuh mak na teuingat watée lam alam arwah nyan? Na? Hana? Haba cit lôn tateuingat. Mapa cit tateupeue? Allah nyang tukang khabarkan dalam Al-Qur'an. Sigohlom peuciptaan semua-semua nyang dicipta oleh Allah, manusia ka geucipta lé Allah dalam alam arwah. Dalam alam arwah nyan geutanyoe hana beda. Bak umu teuh hana beda. Yah ngon mak sadub umu lam alam arwah. Kakek deungon nenek, cuco deungon kakek sadub umu. Nabi Adam ngon Nabi Muhammad santeut umu. Dan seluruh manusia nyang ka lheueh geucipta lé Allah dalam alam arwah santeut umu mandum. Bandum geutanyoe ka lheueh taduek dalam alam Arwah. Dalam alam arwah nyan ka lheueh geutanyong lé Allah, "Alastu birabbikum? Peue kon Lôn Tuhan awak nyoe?" Tanyoe ka lheueh taseuôt mandum mak, "Bala, beutôi ya Allah, Droeneuh Tuhan kamoe." Peue Islam watée lahé, peue jeuet keu kafé masa lam donya, yoh masa dalam alam arwah, bandum geutanyoe ka lheueh tameungaku Allah sibagai "Alastu birabbikum? Bukankah Lôn nyoe Tuhan awak nyoe?" Geukheun lé Allah geutanyong dalam alam arwah. Jaweueb tanyoe arwah banmandum roh-roh tanyoe, "Bala. Benar ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami semua." Nyan watée dalam alam arwah. Nyoe tahap pertama, tahap alam arwah. Kemudian dari alam arwah, Allah geupinah geutanyoe dalam alam sulbi. Nyoe mandum geutanyoe nyang ka troh keunoe, nyang udeb ateueh rhueng donya, nyang peureunah lahé dalam donya, mandum meuteumé duek dalam alam sulbi. Pat sulbi nyan Teungku? Dari ureuëng agam. Tuleueng sulbi pat duek? Bak ureuëng agam. Dari alam arwah, Allah geupinah roh geutanyoe geupeuduek dalam alam sulbi. Keumudian ureuëng chik geutanyoe nyang agam geumeukawen deungon mak geutanyoe ureuëng inong. Dari alam sulbi meuminah geutanyoe keu alam rahim ibunda. Nyan pih sang bandum tanyoe na taduek lam alam nyan. Keu nyoe ibu, padub treb geutanyoe duek inan? Padub treb geutanyoe duek inan? Nyoe dalam kitab geupeugah na nyang ladôm duek dalam alam rahim 6 buleuen. Nyang ladôm geupeugah na 4 thon. Lagée Imam Syafi'i, teumasok Imam Malik. Imam Syafi'i, Imam Malik geuduek dalam alam rahim 4 thon. Matreb that goe Teungku, memang keujadian lagée nyan. Kon lagée tanyoe uroe nyoe, sibuleuen lewat dari sikureueng ka ilakée plah. Han trok lé 4 thon teuh. Tapi, sileue-leue keuhamilan ureuëng inong pernah teujadi meunurot istibra 4 thon. Dan keubiasaan nyang paleng banyak keujadian 9 buleuen. Nyang keujeuet tanyoe banmandum peue inong, peue agam, peue tuha, peue muda, peue ka meuninggai, peue mantong udeb, pernah geutanyoe rasakan bagaimana keadaan alam. dalam alam rahim. Seuteulah dalam alam rahim leubeh kureueng 9 buleuen, geutanyoe geupinah keumbali oleh Allah. Ho geupinah? Nyoe kheueh dalam alam dunia. Toh alam dunia, Teungku, toh alam dunia, Mak? Nyoe kheueh nyoe keuadaan nyang teungoh geutanyoe rasakan beusama-sama. Nyoe alam dunia. Apakah ini sudah berakhir filem? Belum. Gohlom, gohlom habéh filem nyoe. Le tahap mantong. Peue tahap? Watée lheueh geutanyoe udeb ateueh rhueng donya, apakah siap untuk maté ataupun hana? Apakah na beukai untuk maté ataupun tidak? Geutanyoe akan berpindah ke tahap selanjutnya. Toh, Teungku? Alam kubur. Atau geukheun lé ureuëng nyoe alam barzakh. Ka habéh, Teungku, alam barzakh? Gohlom. Pada masa yang telah ditentukan oleh Allah, mandum ureuëng akan geuduek dalam alam barzakh. Kemudian dalam alam barzakh geupinah lom lé Allah. Ho! Dalam alam akhirat. Watée trok dalam alam akhirat, inan kheueh peunentuan geutanyoe, apakah taduek dalam alam syurga ataupun geutanyoe akan tinggai dalam azeueb, yaitu alam nuraka. Inilah titik penghabisan filem yang telah ditakdirkan oleh Allah keu geutanyoe banmandum manusia. Dari phon alam arwah, alam sulbi, alam rahim, alam dunia, alam kubur, alam akhirat, berakhir di alam syurga atau berakhir di alam nuraka. Maka hidup geutanyoe selalu dalam tahap, mulai tahap dalam alam arwah, berakhir tahap lam syurga ataupun dalam nuraka. Mak meutuwah ayah yang berbahagia, dari alam arwah meupinah ke alam sulbi, dari alam sulbi meupinah ke alam rahim, dalam alam rahim sampai lhée boh alam di likot, geutanyoe hana peureulée keubahagiaan, mak. Keu nyoe, Ibu, alam arwah hana peureulée keubahagiaan, alam sulbi hana peureulée keubahagiaan, alam rahim hana peureulée keubahagiaan. Pakon hana peureulée? Cit ka bahagia. Cit ka bahagia. Cit ka bahagia. Bék ilée tapeugah keu bahagia meuthée-thée that. Nan thée mak watée lam lhée boh alam likot. Alam arwah, alam sulbi, alam rahim, na dingat? Hana. Bék ilée tapeugah keu bahagia ngon hana bahagia, meudroe teuh tan teupeue na. Tapi pajan phon geutanyoe peureulée, pajan phon geutanyoe peureulée bahagia, mak? Apabila geutanyoe ka tatamong dalam tahap alam dunia. Nyang ka tamong dalam alam dunia lagée ka geutanyoe rasakan sampai an malam nyoe, nyoe geutanyoe ka butuh keubahagiaan. Ka peureulée keu seunang, ka peureulée keu mangat udeb. Dalam alam donya peureulée untuk keubahagiaan. Watée abéh masa alam donya, meuminah geutanyoe lam alam kubu, inan pun butuh keubahagiaan. Lheueh dalam alam kubu, kiamat donya geutakdir lé Allah. Trok uroe akhirat pun geutanyoe butuh keubahagiaan. Butuh keubahagiaan. Maka dari alam donya, alam kubu, keubahagiaan. Nyoe keu jeuet Teungku, nyoe keu jeuet mak. Geutanyoe sabe-sabe watée peunutupan doa tameulakée bak Allah, "Rabbana, ya Allah, ya Tuhan kamoe, atina fid dunya hasanah," neujok keu kamoe keubahagiaan di donya, ya Allah. "Wa fil akhirati hasanah," neujok keu kamoe keubahagiaan di akhirat, ya Allah. "Wa qina adzabannar," neulindong kamoe dari apui nuraka, dari azeueb nuraka, ya Allah. Droeneuh mak na pernah neumeudoa, ya? Na. Kaum ayah na meudoa-doa lawét nyoe? Na. Meunyoe daerah kamoe Meulaboh geukheun doa sapu jagat, inoe peue geukheun? Peue doa sapat jagu? Sapu jagat. Peue makna sapu jagat? Tampôh mandum. Lakée bak Allah keubahagiaan dunia, lakée bak Allah keubahagiaan lam kubu, lakée bak Allah keubahagiaan di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nyan ayat Al-Quran Allah geupeurunoe bak geutanyoe. untuk geutanyoe pakai dalam setiap doa, supaya geutanyoe geulimpahkan kebahagiaan lé Allah dalam dunia dan di akhirat.